Ытти хыпарсем патне куҫар. 19-мӗш ӗмӗрӗн 30-мӗш ҫулӗсенчех акӑлчансем ҫутҫанталӑк газӗпе ӗҫлекен двигатель шухӑшласа тупнӑ. Кӑштахран газпа тата сывлӑш хутӑшӗпе ӗҫлекеннине хута янӑ. Тата тепӗр 20 ҫултан бензинпа усӑ курма тытӑннӑ та газ пирки маннӑ. Халӗ 150 ҫул иртсен каялла ҫутҫанталӑк газӗпе ҫӳресси патне куҫасшӑн. Кун пирки паян Чулхулари канашлура хӗрӳ калаҫрӗҫ. Унӑн ӗҫне пирӗн республика Пуҫлӑхӗ те хутшӑнчӗ. Иртнӗ ҫулхи ака уйӑхӗнчех Дмитрий Медведев ҫӗршыв автопаркне газ ҫине куҫармалли пирки пӗлтерчӗ. Правительствӑран ку енӗпе ӗҫлеме пуҫламашкӑн ыйтнӑччӗ. Экспертсен шухӑшӗпе, бензинпа дизель топливипе ӗҫлекен транспорта газ ҫине куҫарни экономикӑшӑн та, экологишӗн те усӑллӑ. Влаҫ та ҫакна питӗ лайӑх ӑнланать, анчах та хальлӗхе лав вырӑнтан йывӑрпа хускалать. Умри тумхахсене пӗтермелли ҫул-йӗре паян Чулхулара сӳтсе яврӗҫ. Канашлӑва президентӑн федерацин Атӑлҫи округӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич, Раҫҫейӗн промышленноҫ, энергетика тата транспорт министрӗсем ертсе пычӗҫ. Атӑл тӑрӑхӗнчи регионсен ертӳҫисем те кунтах. Вӗсен хушшинче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та. Канашлуччен газомотор техникин куравӗпе пурте паллашрӗҫ. Кунта груз турттаракан транспорт та, ял хуҫалӑх техники те пур. Курава килнисене ытларах пассажирсене турттаракан автотранспорт кӑсӑклантарчӗ. Ҫак автобуссем пурте газпа ҫӳреҫҫӗ. Ҫавӑн йышшисем кӑҫал пирӗн республикӑна та килме тытӑнчӗҫ. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, патшалӑх газомотор транспортне туянакансене субсиди пани питӗ пӗлтерӗшлӗ. Автобусшӑн 30, ял хуҫалӑх техникишӗн 15% саплаштараҫҫӗ. «Газпром» пулӑшнипе республика территорийӗнче газомотор транспорчӗ валли заправкӑсем те тума тытӑнасшӑн.